Padi! Ha? Padi! Ano? Kano ka, padi? Kulang nag, ano lang, tansuwa? Ano lamang itaw? Intan, padi, kaya nagkadigdi ako sa imo, ta mintan, natadong ngunyan na panahon, uso an relebakan. So, tigpapakaraot ang tawo? Tigpapakaraot ka sa ibang tawo, padi. Maray man ngani, pading na-open mo ang sato. Nata, padi? Hindi na niya, tamili ako, o. Dai ako nagpaparalakaw. May huminatod sa akong istorya na ika nakipag-inuman duman sa balyo. Tigparapa-istorya mo naman da ako. Kesyo uragon ako sa pulutan. Dai ako nagbabakal ki inumon. Dawa totoo, padi, dai mo ang pagtaram. Dai ako, padi, nagpaparang istorya, padi. Nano ginibo mong itaw? Wala, sino man nag-istorya sa imo? Uto baga naman sa barkada ko man. Na barkada mo. Dai mo maaaraman anta, mala ngani barkada mo, dai man siya mataram, naiusip ka sako. Ta may hali ako duman sa balyong grupo, inistoryahan na tolos pala. Ata iyo na ngani. Abi man, padi. Sala man pala. Dai ka magpara, o susaro naman. Sabi mo, dai ako ta magbayad. Totoo an padi, kundi dai mo na ngani ang pagpaparasabi, dai mo na pagpapangistorya. Paano pa ako makautro sa iba? Dai, totoo man ngani, baga padi, so pag-istorya ko. Totoo ngani. Na, mautang ako sa iba, dai ko na naman babayadan. Paano ako makautro? Na ipinangistorya mo na ako. Sala an padi. Salaon na namang kaugalian mo. Para mag-istorya mo sana ako duman. Bakong nag-upin-upin ka kan kunyan? Sa imo man sana mahugpa. Sorry na, padi. So, nagulay ako ki lubi-lubi. Tinaboan ta ka. Pinakaraot mo pa ako. Huli nila niya, padi, marasa pa, ah. Di tuyon man niya si padi magtabo. Dakulon niya si gulay. Maramong dakol na aragirang so iba. Di man sana kaito sa nagulayan ka, oh. Bula, tinaboan ko man lugos pataling ko. Mali nga, inabutan ka pa. Natutuwa baga, padi, nata. Ika nga nang sige ang reklamo. Kan tinaboan ta ka man kang gulay, minta niya ang askad. Ata, nag-ano lamang ako. Dai man baga ako nang istorya. Natotoo bagang maaskadon? Muya man sanang ubuson sa 10 na asin. Ay naman si padi mina, ano. Mabunga mo baga padi suwa mo dyan. Nagad ka? O mga lima lang. Ay, dai, padi. O, na mo dai ta kay istorya na maimutong ka. Para limang suwa. Le, niya man na imutmuan. Ano naman sana si padi, oh? Piglalangan-langan ko ano yan. Tapag tagtaod, masa arano kami. Jinsuwa. Jinsuwa? Ano, mahampang ako pala? Ay, dai na, padi. Tado mo, nag-arambagan na kami kasubagaw. Uy, ika, dai ka manambag. Yan ang problema. Kami nila yung ambag. Dai na pwede makitagay. Dai na, padi. Nata, pag ika kahampang, pirmi kang bida. Dai na kami nagkaistorya. Ang lang, naubos lamang ang irinuman. Pero, dakulon ka pang istorya. Ako ang bida? Ika, pirmi kang bida. Pag nagbuyong ako? Dawa dai pa. Minapuon pa sanang irinuman, bida ka na tulos. Kaya ano pa man ang istorya, may? Ibig sabihin, naingog na kamo sa kuya? Naingog kami sa imo. Dai na sana ako makalo, padi, pag irinuman kamo dyan. Sa masunod na, padi. Oh, mahanap na muna ako, padi. Pig-agda na ako naman, padi. Buda, pig-apuda na ako, ta. May ano pulutan? Umba, padi. Ano na ako, padi, ha? Kasayang. Wala pa dai ko tinaraman sa padi kan mga arog kaito. Naagda ko ta magtagay. Minsan kay an nga spak nakakasubra. Sorry.